Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Shalom. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Beginilah suasana hujan di desa kami. Air hujan sampai meninggi, sudah sampai mata kakiku, guys. Hujannya lebat banget, dan sepi sekali, orang-orang pasti pada sedang tidur, karena hujannya syahdu banget buat Bobo cantik. Banyak anak-anak pada kumpul main hujan-hujanan. Udah kena kan?